Chingri hairanu leikashi Vareshinaobing. Aja hi Advent wui Sunday kharena. Ithumna theiya kaja Advent hi Christmas nitreiwui mamangli hapta mati khaishokda ngaka. Advent hi Christmas, Jishu Khrista kapharāwui nitreiwui vang matailak eina manglārin kala phasārin seihā sakwui ningai eina khangarān kasā atamna. Advent atamli ithum Vareshibingna Khrista kharā, o maningakha rārāli kajiwui pongli machukruma. Khristana kharā kaji hi akhai kathum eina matailak eina ithumna meditate sāda machukruma. Chibing chiya khare sāda Jishuna Bethlehemli rākapharāwui khararchan phaningkhaung. Jishuna okathuiwui thotrinchānli rāngarumkhami. Sikhamasai, kachām khangai, sik kasik kasā, ithumli khangarumda rāokthuikhamiwui otshot chi, ithumna phaningkhuida Varena kathāda okathuili mikumo akha sāda rāokthuimikhala kaji chukmajiya kala chieina tamkakhui, o theishingkakhui lei. Chi Christmas da ithumna mayona. Kha okathuiwui leingapha lungli Christmas wui khamashung kakhalat hi shimān mamān haira. Kakhane sāda Jishuna latrāki kaji phaningkhaung. Kaja okathui khangachangwui zimiksho phaningkhaung hina. Ajawui paokaphā Gospel li, Luke wui chapter 21 verses 25 to 26 li, Jishuna okathui ngachangki kajiwui zimiksholi khi shokrakhala, kala kathāda miwui naomayarana muiya tongda awui tekhamatei eina rārakhala kaji hāngchithei. Kha katharan second coming kaja Jishuna latrāki kaji zimiksho hi katharan shokrakhala kaji hi khipānakhala matheimana. Jishu eina tangda matheimana, Avā Vare mangna theiya da ana hāngmi. Hi thanghon Varena ithumli bichar sāra. Kakathumali, Jishuna kharā kaji hi khikhala jilaga, ithumna khanaowa zimiksho chi ngaraimanmanda, ringshokli kahaiya Jishuna thangkachida ithumli rāda mirin shongzali ngayur zatkhami. Kala Jishuna ithumli, kala ithum mi avavali thangkha awui pamli hovāhaora kaji hina. Chi ithumwui kathi zimikshona. Advent atamli, hikathā mirinli ithumna maphaningngailala phaningphalungki kaji. Matailak eina Vareshinaobingwui kachihān kaja ringshokluira kaji kala katang mavaila kazingramli Vareli ngasoda vāpamrumki kaji phaningkhaung atam ngasāya. Chieina Advent atamwui ningai ningrinva, ngasharda khangarai, chihānda shitsangda leishida Prohowui kharā chili honkapam hina. Ajawui pākhare hi Jeremiah wui lairik chapter 33, verses 14 to 16 eina pāda hithāda ithumna kashā samphanga. Yanglu, Israelwui shimkhurli, Judahwui shimkhurli, ina ngashit kahai chi ungkashung atam rārāli. Chi kachāng atam chili Davidwui eina khangaronga aphāng akha shokngasakra. Ana okathuili mashun eina bichar sāmira, Jerusalem leiyasor eina okthuira. Kala athumwui ningrin, Proho hi ithumwui khangarongana da hāngra. Hikathā kachihān leilāk kahai khamarān tui chi Jeremiahli Varena kasoda, changnarem eina leikasā Israelnaobingli ninghak ngasaka. Varena rāthanghon, ana khuiya sāra, kala ana mungra. Ithum Vareli shitsangda khamashung khangaronga mirin okathuibing ningchot khavai kala ngachee khavai maleimana. Okathui khangachang zimiksho chili ngaraimanmanda kathar eina leishi khangarok eina, kala khamashung khangarong eina ringlu kaji hi Paulna Thessalonica li leida khaleiya Vareshinaobingli hāngmachinna. Hi ajawui second reading li ithumna pākakhui samphanga. Chili hithāda Paulna hānga, ithumna nathumli leikashi chiakha khalei thāda, nathum an akha eina akha leishi, leikashi kala saikorali leikashi chi Prohona mataimeida ngarumsangmiranu. Hithāda sāda nathumli pangsang ngasakra kala ithumwui Proho Jishuna ali kazangbingli ngasoda kharā chitharan, ithumwui Avāva Varewui, Varivarāwui mangāli nathum kakashunga kala kathara ngasāra da First Thessalonians chapter 3 verses 12 to 13 li hithāda ithumna pākakhui samphanga. Kathara paokaphā hi Luke wui chapter 21, verse 25 to 36 eina kakhuina, kala Jishuna kathāda okathuili leida khalei ot saikora ngachee ngachamlāk eina sākachamra khala, kala kathāda miwui naomayarana awui tekhamatei eina rāra khala kaji hāngchithei. Leikashiya Vareshinaobing, ithumna okthuida khalei atam hi, kala thot hi, Varena Jishu mangā eina okathuili ngatangkhui khami, kala Jishuna kakhane rāluishitki kajiwui angatakli okthuida khaleina. Ithum Vareli shitsangda awui ngatangkakhui samphangkhavai ngaraida khaleina. Kala Prohona khanaowa bichar sāki kaji atam ngaraida khaleina. Hiwui angatakwui atam hili ithum ngasharda kala khamashung khangarong eina okthuikhavai sāphalungki kajina. Kala khanaowa bichar chili khangachee eina maningla, kachihān kala phākhamataiya Vareli shitkasang eina ngaraiki kajina. Advent atam hili mashoilākla ithum khalattawui mirinwui maramli machukkhuilāksa. Mirin mashungkhuisa, Jishuna ngatangkhami khuirā kahai chili ningshisa, kala Christmas nitrei thanghonwui vang ayar alung sāmathā kazakzaklaga khangarān sāsa. Varena nathum saikorali somiranu, kala ithumli chingri kahai miranu. Amen.